Rukkhasuttaṃ. Seyyathāpi bhikkhave rukkho pācīno niyyano pācīno poṇo pācīno pavāro samūlachinno, katame na pappateyyāti? Yena bhante niyyano yena poṇo yena pavāroti. Evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaniyyano hoti nibbānapoṇo nibbānapavāro. Katañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaniyyano hoti nibbānapoṇo nibbānapavāro. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vā saggapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vā saggapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vā saggapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vā saggapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vā saggapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vā saggapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vā saggapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vā saggapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vā saggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaniyyano hoti nibbānapoṇo nibbānapavāroti. Seyyathāpi bhikkhave rukkho pācīno niyyano pācīno poṇo pācīno pavāro samūlachinno, katame na pappateyyāti? Yena bhante niyyano yena poṇo yena pavāroti. Evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaniyyano hoti nibbānapoṇo nibbānapavāro. Katañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaniyyano hoti nibbānapoṇo nibbānapavāro. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho, bhikkhave, bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, nibbānaninno hoti, nibbānappaṇo, nibbānapabbāroti. Seyyathāpi, bhikkhave, rukkho pācīnaninno, pācīnappaṇo, pācīnapabbāro, so mūlachinno katamenā pabbāteyyāti? Yena bhante ninno, yena paṇo, yena pabbāroti. Evameva kho, bhikkhave, bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, nibbānaninno hoti, nibbānappaṇo, nibbānapabbāro. Kathañca, bhikkhave, bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, nibbānaninno hoti, nibbānappaṇo, nibbānapabbāro? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti. Amato gadaṃ, amatapparāyaṇaṃ, amatappariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti. Amato gadaṃ, amatapparāyaṇaṃ, amatappariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti. Amato gadaṃ, amatapparāyaṇaṃ, amatappariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti. Amato gadaṃ, amatapparāyaṇaṃ, amatappariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti. Amato gadaṃ, amatapparāyaṇaṃ, amatappariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti. Amato gadaṃ, amatapparāyaṇaṃ, amatappariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti. Amato gadaṃ, amatapparāyaṇaṃ, amatappariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti. Amato gadaṃ, amatapparāyaṇaṃ, amatappariyosānaṃ. Evaṃ kho, bhikkhave, bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, nibbānaninno hoti, nibbānappaṇo, nibbānapabbāroti. Seyyathāpi, bhikkhave, rukkho pācīnaninno, pācīnappaṇo, pācīnapabbāro, so mūlachinno katamenā pabbāteyyāti? Yena bhante ninno, yena paṇo, yena pabbāroti. Evameva kho, bhikkhave, bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, nibbānaninno hoti, nibbānappaṇo, nibbānapabbāro. Kathañca, bhikkhave, bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, nibbānaninno hoti, nibbānappaṇo, nibbānapabbāro. Idha, bhikkhave, bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti. Nibbānaninnaṃ, nibbānappaṇaṃ, nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti. Nibbānaninnaṃ, nibbānappaṇaṃ, nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāveti. Nibbānaninnaṃ, nibbānappaṇaṃ, nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāveti. Nibbānaninnaṃ, nibbānappaṇaṃ, nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti. Nibbānaninnaṃ, nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsatiṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapuṇo nibbānapabbāroti. Catutthaṃ Kumbhasuttaṃ. Seyyathāpi bhikkhave kumbho nikkujjo vamateva udakaṃ nopacchā vamati, evameva kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto vamateva pāpake akusale dhamme nopacchā vamati. Kathañca bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto vamateva pāpake akusale dhamme nopacchā vamati. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto vamateva pāpake akusale dhamme nopacchā vamatīti. Seyyathāpi bhikkhave kumbho nikkujjo vamateva udakaṃ nopacchā vamati, evameva kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto vamateva pāpake akusale dhamme nopacchā vamati. Kathañca bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto vamateva pāpake akusale dhamme nopacchā vamati. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammā-ājīvaṃ bhāveti. Rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti. Rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti. Rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti. Rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, vamate vā pāpake akusale dhamme na pacchāvamatīti. Seyyathāpi bhikkhave kumbho nikkujjo vamate vā udakaṃ na pacchāvamati, evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, vamate vā pāpake akusale dhamme na pacchāvamati. Kathañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, vamate vā pāpake akusale dhamme na pacchāvamati. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattapārāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattapārāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattapārāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattapārāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattapārāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattapārāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattapārāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattapārāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattapārāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, vamate vā pāpake akusale dhamme na pacchāvamatīti. Seyyathāpi bhikkhave kumbho nikkujjo vamate vā udakaṃ na pacchāvamati, evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, vamate vā pāpake akusale dhamme na pacchāvamati. Kathañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto, vamate vā pāpake akusale dhamme na pacchāvamati. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ, nibbānapoṇaṃ, nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ, nibbānapoṇaṃ, nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ, nibbānapoṇaṃ, nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ, nibbānapoṇaṃ, nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ, nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ sammāvāyāmaṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ sammāsatiṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ sammāsamādhiṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto vamate vā pāpake akusale dhamme no pacchāvamatīti. Pañcamaṃ sukhasuttaṃ. Seyyathāpi bhikkhave sālisukhaṃ vā yavasukhaṃ vā sammāpaṇihitaṃ hatthena vā pādena vā akkantaṃ hatthaṃ vā pādaṃ vā bhiṇḍissati lohitaṃ vā uppādessatīti ṭhānametaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Sammāpaṇihitattā bhikkhave sukhassa. Evameva kho bhikkhave bhikkhu sammāpaṇihitāya diṭṭhiyā sammāpaṇihitāya maggabhāvanāya avijjaṃ bhiṇḍissati vijjaṃ uppādessati nibbānaṃ sacchikarissitīti ṭhānametaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Sammāpaṇihitattā bhikkhave diṭṭhiyā. Kathañca bhikkhave bhikkhu sammāpaṇihitāya diṭṭhiyā sammāpaṇihitāya maggabhāvanāya avijjaṃ bhiṇḍati vijjaṃ uppādeti nibbānaṃ sacchikarotīti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu sammāpaṇihitāya diṭṭhiyā sammāpaṇihitāya maggabhāvanāya avijjaṃ bhiṇḍati vijjaṃ uppādeti nibbānaṃ sacchikarotīti. Seyyathāpi bhikkhave sālisukhaṃ vā yavasukhaṃ vā sammāpaṇihitaṃ hatthena vā pādena vā akkantaṃ hatthaṃ vā pādaṃ vā bhiṇḍissati lohitaṃ vā uppādessatīti ṭhānametaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Sammāpaṇihitattā bhikkhave sukhassa. Evameva kho bhikkhave bhikkhu sammāpaṇihitāya diṭṭhiyā sammāpaṇihitāya maggabhāvanāya avijjaṃ bhiṇḍissati vijjaṃ uppādessati nibbānaṃ sacchikarissitīti ṭhānametaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Sammāpaṇihitattā bhikkhave diṭṭhiyā. Kathañca bhikkhave bhikkhu sammāpaṇihitāya diṭṭhiyā sammāpaṇihitāya maggabhāvanāya avijjaṃ bhiṇḍati vijjaṃ uppādeti nibbānaṃ sacchikkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāvēti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāvēti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāvēti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāvēti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāvēti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāvēti rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu sammāpaṇihitāya diṭṭhiyā sammāpaṇihitāya maggabhāvanāya avijjāṃ bhindati, vijjāṃ uppādeti, nibbānaṃ sacchikorotīti. Seyyathāpi bhikkhave sālissukaṃ vā yavassukaṃ vā sammāpaṇihitaṃ hattena vā pādena vā akkantaṃ hatthaṃ vā pādaṃ vā bhindissati, lohitaṃ vā uppādesatīti, ṭhānametaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Sammāpaṇihitattā bhikkhave sukassa. Evameva kho bhikkhave bhikkhu sammāpaṇihitāya diṭṭhiyā sammāpaṇihitāya maggabhāvanāya avijjāṃ bhindissati, vijjāṃ uppādessati, nibbānaṃ sacchikarissatīti, ṭhānametaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Sammāpaṇihitattā bhikkhave diṭṭhiyā. Kathañca bhikkhave bhikkhu sammāpaṇihitāya diṭṭhiyā sammāpaṇihitāya maggabhāvanāya avijjāṃ bhindati, vijjāṃ uppādeti, nibbānaṃ sacchikaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti: amato gadhaṃ, amatapārāyaṇaṃ, amatapariyosannaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti: amato gadhaṃ, amatapārāyaṇaṃ, amatapariyosannaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti: amato gadhaṃ, amatapārāyaṇaṃ, amatapariyosannaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti: amato gadhaṃ, amatapārāyaṇaṃ, amatapariyosannaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti: amato gadhaṃ, amatapārāyaṇaṃ, amatapariyosannaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti: amato gadhaṃ, amatapārāyaṇaṃ, amatapariyosannaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti: amato gadhaṃ, amatapārāyaṇaṃ, amatapariyosannaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti: amato gadhaṃ, amatapārāyaṇaṃ, amatapariyosannaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu sammāpaṇihitāya diṭṭhiyā sammāpaṇihitāya maggabhāvanāya avijjāṃ bhindati, vijjāṃ uppādeti, nibbānaṃ sacchikarotīti. Seyyathāpi bhikkhave sālissukaṃ vā yavassukaṃ vā sammāpaṇihitaṃ hatthena vā pādena vā akkantaṃ hatthaṃ vā pādaṃ vā bhindissati, lohitaṃ vā uppādesatīti, ṭhānametaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Sammāpaṇihitattā bhikkhave sukassa. Evameva kho bhikkhave bhikkhu sammāpaṇidhāya diṭṭhiyā sammāpaṇidhāya maggabhāvanāya avijjāṃ bhindissati, vijjāṃ uppādessati, nibbānaṃ sacchikarissitīti. Ṭhānametaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Sammāpaṇidhitattā bhikkhave diṭṭhiyā. Kathañca bhikkhave bhikkhu sammāpaṇidhāya diṭṭhiyā sammāpaṇidhāya maggabhāvanāya avijjāṃ bhindati, vijjāṃ uppādeti, nibbānaṃ sacchikaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsatiṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu sammāpaṇidhāya diṭṭhiyā sammāpaṇidhāya maggabhāvanāya avijjāṃ bhindati, vijjāṃ uppādeti, nibbānaṃ sacchikarotīti. Chaṭṭhaṃ.